Hano hai balai kena war masin jepek kiri masin ja. Hano hai dadak sidak mapli gasai peka sosial media o mogol baitang eba kok baitang dadak sidak mapli. Enggak teh tahu deh bau sonok pila no mapli no nunggu kam ke boji mani tong neba kam ke no seven ai tong na. Tini ne mapli bawa hai no. Enggak teh tahu deh bau song tini ne mapli yang bawa je. Hano hai tini salos tini korok sar hano hai sosial media o fai nai. Belai no sini. Neta montir nong nak kok kesar kat tam ne bala oba hai ke. Tapos sa tibo sini tay tipra sa to pani ingay sa mong kalay jagya ni nay eba o bahay man thay raw tao ko manja ni nay belay no sawi kana daga sini tay neta montri ro no tay amani yang lobo o bi kong no sawi kana daga sino sar tam ne bro o bahay ke tao ko sini tipra sa to faro asu kosto kalay fay nay tao ko yak so ya ni eba tao ko yang yogya o bahay kosto no kosto tong ma tong ni nay o bahay kok tharay nong bo belai no sawi kana daga sini tay taok de bok song no pading tay taok de bok song song bisi kok se ui tinin chalo sino sar tang yo bai ke sini tibra sa to pani na ta montri rong no kok sana ni naka eba o bai ke kok sana ni naka padi song bisi kok se ui ai ne song sino sar ni kong ni bisin te ba ma plin bisi te song kisa kam ke bojo wi na le ba kisa kam ke sai mani na le na ngai tay taok de bok song no kisa kam ke nai tong di tinin no ma plin no tini angabon no kaisa sana musung 2021 sini TTATC hapang village committee elections village committee election ni date year expired abon iyagulo as halono village committee elections khlainan nangmani abo khlailia abon iyagulo public interest litigation 2002 kaisa honorable high court o case file khaijaka khaiman ya gulo court nukha bo jaga lawful tam bagi state government plus state election commission tam bagi election conduct khaya a jaga nungman ya gulo jeng nukha a jaga kaisa uje taborian sornati final robo kaisa case khaikya bon bumu ma danai nei abono nai se date fair se khai bon buma ke daja gatu dajaman process village committee election khlai janai ni bo saman ya lo awo tagi wo se press conference khai saka gawama kok thunairam thani bo sajaka abna se sana thangla and abuni ya lo se court finally order kha court final order majago borok goshijak borok case non ngo nugi borok apu tinya khana hne samang lokhe court bo joli jaka agam masaka oboba ram kahini sita kahini hopung samang ya gulo sitar bab ke ne suma haising sibla hne koto ang masa kabrokai no je state ni je advocate general abo sajage bongka ses person cover serious matter no oba hike no somai na uto puto sao same kong no daily sapai hune kut bojol jaga kut jol jamani aglo kut saka ang tabu chief secretary tai state election commission ang samon khaisena hune saka kaino state plus state election commission borok saka jana bono samonta khaidi jeng next date jeng along with date bufru election khainai bufru counting nai bufru painai jeng abo proposal tui painai ni saka anga jong to boraba ke gosika promise khaika kaino kut saka thik ase কিন্তু নরব তুই আগাকাই আম সামন খাইছে না মিছা কারণ স্টেট গভর্নমেন্ট চিফ সেক্রেটারি জন্য সামন খাইছে কাকাই প্লাস নিনি স্টেট ইলেকশন কমিশন জন্য সামন খাইছে কাকাই আবার বেলাইকে বিরাট লাসিমি সিসা তাই স্টেটনি ইমেজ বাহাইনি নাই আবনো নাহরিনো বড় 24/4/2024 এক সিওনো borok city marsikya karon borok it is mandatory borok additional half no marsine simane pore hingkakai borok a simanono
এফিডেভিট খাই কোর্টও সাবমিট মাখাই ই কখনো কোর্টে যে বড় এফিডেভিট খাই সাবমিশন খাই মানে গাবন পরেও জাগান আংনানো ফুলগুনো আর ক্লিয়ার কে সিজা অমো ক্লিয়ার কে সিজা সিমেন পরে অমো আর পুরা ডেট টাইম কে সিজা আর না নংনাই ডেট আর না হাদে কাকে ফুলুক দে বড় শাখা such the period for making nomination after notification by the TTADC regarding calling upon of village committee election. Jogote obo ma khakano ADC notification ma khaine notification khaya porokano boro aike date khaichin hene boro detail khai sei ADC no boro haka ka kutno boro submit khai ankaro sija pura nai akuite withdrawal of candidate extra jotonum ko khai 3 days required in the month of November 2024 nanai ankaro ka TTADC nomination after jotoku khaina ka 8 days nanai in the month of November hisejak or ka after finalization of the election rule in consultation with the TTADC and confirmation received from all stakeholders regarding smooth preparation election schedule to be notified by the commission 10 days nanai in the month of September 2004 mane और जगह साजा का बरो August in Simi Chennai 20 days नाम है निशाकाम तमो in consultation with the state government and TTADC draft rule to be published and finalized after hearing of claims and objection and finalization of polling station. अब जतन खाइबे ये तावर नवंबर जरानु खा अब नि या गुलो नवंबर जरानि परे और सिखा such a period not less than 16 days required in the month of November 2024. Day of poll, mane jedino budung nai. 1 day required in the month of November 2024. Inka gap period before counting or repool day if any. Judino counting ke repool judino tongka kakai. Apur kai 3 din nangnai in the month of November and December 2024 sega. Counting hone bur sege ko 1 day require the month of December and second. The election process to be completed by notification on 7 days required in the month of December 2024. Tamane August chimi senkai 2024 no pairi risina hene obo bongni counter affidavit. Dekho. Aur sabo Saradindo Chaudhary IS retired and 4 other respondents. Bororo Boni 15/5/2024 Borobno file khajak kuto file khaibo sunobo copy khaimar abun ya gulo sung nasing tongka election khaijagan hun nga kutbo in good faith obun order no nai tongka je boro khaijena hine promise dui counter affidavit khaijana nga chung naikya December thangka January फाइक्या February फाइक्या March फाइक्या April फाइक्या और कौन से खाएगा गए contempt case contempt order न पड़े बस जब तो कुछ न पड़े जाता है court order मन पड़े सब minimum 3 मास से नाशिंग का 3 मास से पड़े ताबो लगा पड़ा कौन उपानो initiative खाएगा को अब निया गुलो नो हाई ना तैसा second contempt so taisa hai petitions by pika second contempt second contempt khaiman ya golo sungnuka April ni sing last di gono khaika khaiman pore boro sina contempt no naika naya koi filing namara ko joton doka abun ya golo boro jokonte costly so list sana no putti sana ne costly sana no pukhena boro nuka je ari omoto 505 दिन late in that अमु condemnation नामाय अने बर हैन हाते से judicial register उनको register का file रहरे कुविनो अमु delay condemnation नामाय अने साइ judicial register तैसे सुनो उनको notice सुनो साथ खैगा जे नर letter सुनो रखा जे नोमी जे के जे contempt second contempt खैबनी आबनी उनको 505 days late abone taisa petition khai pidi
hangka abno nai bar 15 din jara rakha abno bisingo chung 10 din bisingo kaisa contempt condemnation petition kaisa rikiman pore haina hai lojima botaisa naifika abo thik da tong abo pore joton thik hangka pore final case khaimani je file khaimani case number kaka abo kaka 36 of 2025 sini contempt case number kamsu ngai abo pamni doi kaya han tongjao ka chung thang 4 ba 5 ba chung ko nai kya nai me jal khonu ka je division bench je boni na tongmani je dek bupru rules ta khaim karon chief justice code number 2 ni kiba chief justice code number 3 wa chu ngai code number 1 bai code number 4 oba ke division bench chu angka naite angka bo dek phaite ngai chini court high court summer vacation 22 tarik simi 3 tarik June jara sorry 3 tarik ni ya ba ke date ko tongmani haifano hai chief justice आज डेट नो छलाई 31 सिमी 15 तारिख जरा डेट छलाई दिया अंगा इन बिटवीन नो 27 तारिख सिनो केस काका 27 तारिख केस कापुरन काकेनो आं 24 तारिख आं फादर हावा थांफाय के आं मरो करि कानो सिन वेकेशन आयो जाय ना मीटिंग दङो आबा के थाङा अंगाय आबन उलो तिनि कोड खुलुखा तिनि कोड खुलुमानि आगलो जों तिनि नुखा खाना अब केस कानाय हायनाय तैसे कारण आसपार जों नाय फैके ड्राफ्ट लिस्ट अफ लखाय खाना अब जसकोन कानाय आइपानो चीफ जस्टिस ताला सपायको खाना कत समय सपने छैनिया खाना फाइदा तेन सिनो के कानाय जों अब नाय पैसा खाय ताबो अब ताम बागै साताय खलायख्या तान बागै तिनि अब इम्पोर्टेन्ट कलेक्सन सिनि तिरबा हासने सिनि borok cinti pasarok bo pai no borok phun khai sungu tamong kha sino village committee election tangni ya governor no sana klayo जों khlai tong chai to gui tong karon tam kho jagan nuk jaka state government the state election commission sin borono bahake borok thungui to bahake sungno suppression khai tola katpi tonam नाइतो किबा नाइ तंगलिया काफिके तंगु अब हाके तंगने यागलो जों कुटो पॉइंट जों अब हाके सिरु खबै तिनि तिसारि खाना तिसारि अब हाके जों सासाय मातो ताव नंगाकै तिनि जतो कुसु पर प्रॉमिस खाइमेन यागलो पॉइंट बर कुड न अदान पॉइंट बर मानि नंगा ओ स्टेट गवर्नमेंट कि सिनि बरन बागि नाइ sini borong ni hamkar bagi nai orang borong nai ya abo ain borong bahaki nahari or kud no dano so borong careless mana damn care aba ke borong side khlai tong kakai sudah abo sibu boya article 243b tai article 243k constitutions of India ni borong violate khai do aro अब it is mandatory जे निनी पंचायत इलेक्शन नंगी थाका निनी म्युनिसिपैलिटी इलेक्शन नंगी थाका निनी स्टेट असेंबली इलेक्शन नंगी थाका निनी पार्लियामेंट इलेक्शन नंगी थमै क्या आबु या गलो पॉइंट न ताब लगा विलेज कमिटी इलेक्शन न खायाको ताब बगे खाया काइछन कारण ओ विलेज कमिटी इलेक्शन खाइ पामेन परे चमरे पामेन परे आरो लिडर संजार नाय आ लिडर बरं फान फाइनाय आ फान होइते लामा सलामनाय ड्रेन खलानाय कानामसियो खितायनो सलाम रनाय दैमा नंगिया दैरो रनाय आबा हायखाय आरो चिगन स्किम तंग आबो गवर्नमेंट होइते न रामा फायो आबा हायके इमप्लिमेंट खाइना बागै जेमन म्युनिसिपैलिटी जे खाइ तमा हाय सिटीओ से रकम न सिनि विलेज कमिटी इलेक्शन जे बॉडी इलेक्ट पाइबे खाय बरबो ओमा हायके न डेभलप नाइ का नाम सयो आबन बागै न
ताबु जरा हंगाय जों अबो साखा पुइलाफ्रु कोट जुदि न बर इलेक्शन कंडक्ट खाइना मुजुंगिया हनि हिंगाय बरं न रां रहति बजेट प्लेस खाइनि बजेट रहति जे एक्जिस्टिंग तंनाय बर बॉडी के हिंगा एमडीसी आ अंक एम र आ बन साम खाइने रां रहति गाबो बर रहैया हंगाय 2021 सिमिता 2025 का आसु बसरन का उसु जरते से डिप्राइव नि तखन नाइने आसु जरते प्रेस कुटो पइन प्रेस खलाय तंग तंग कुट अर्डर पइन तो खा नोंगाम सुदिन से नु जखन प्रदेश खा न खलायदि आबनो पइन तो खलाया जों ताव सेकेंड कन्टेम खलायमा थं हिस्ट्री वो लाइफ बुमा वो आबा है आं नुगिया अ जागन तिरबा हावनो जों नुगु जे स्टेट रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट बुसु जरते जोंनो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन खाइदो सिं तिरपासन बाके डिस्क्रिमिनेट खाइ बाके काफी के बाके सगुइ दो पंचायत इलेक्शन सकाम फांगसन खाइदिनि साका आफोरके साव अब अलरेडी डेटिंग थांका पंचायत इलेक्शन नि अब बस खाइने थांका मेन पावर करि फान उनको करि अब खाइमागले लगे अबुन से अबुन पर खाइने दा चांग साका न पंचायत इलेक्शन खाइका नि राम तो विलेज कमिटी खाइने का राम बरन को हंगाय विलेज कमिटी से पेंडिंग तमन अब ना आगे खाइदि पंचायत ने खाइदि ना पंचायत ने प्रोसेसिंग थाका नि अरे गन पंचायत को प्रोसेस एडवांस न खाइबो विलेज कमिटी ने इलेक्शन बाकी न एडवांस न प्रोसेस खाइनिया आबन या गलो बरक अम सराय सराय के अमो बरक एफिडेविट सबमिट खाइके कुटो जे अमसु दिनि सिमी प्रोसेस सेंखा का अमसु मानो पाइनाय किन्तु अब ताल गबर खाय पानी खाया बर ग जागन सराय सराय नुजाखा अ सरकार सिनि बरनो नाइया सिनि बरक डेभलप ना नाइया सिनि ब्लक सिनि बरनो साखा कामना नायनो मुसुगिया सिनि बरनो एलाका र लामा काहाम दै काहामा ननानै खिताय नक सलाबजा ननानै आबु बर नाइया आबुन बागन सुनुगु तंनाबले दिनि हातानि बांलादेश जे इलीगल हाइना हापाइना र नों बाखो सावन बर सावन ताबो फेन्स जाखा बायका हामनाबा अरे न थांनानै केम्पेल बाजार लामा खरबसो थाका आबो त छैमिया आ पूरा अब थांगुरि जा केम्पेल आवा जे बाउंडरी जे बतला आके खनै जतन त फेन्स तरुजा पेरा तरुजा केतु जे दैमा करि जा दै नदी जे चिगन गोबामा दङ आइनि फाइमानि यां थांमोने केदा आबखै यां पुलसि आइ तलखो जायगा गाव बिसुते हाबै जतन फाइ तंमानो नुगुबो दङ आइके फाइमानि आइकेबो आप्रु रग आं थांगुरिफ्रु दिसर रगबो पक छैन आरो जों जे डिउटि खालामो खायो जोंनो बुजागै बिसुते हाबै माके त जों अब साइमे थांखे ता हाबायना आबाइको बोछ ओमफ्राय ताबो आबनो जों नुगु दङ आ बरन बाइकिन न नाइ केपु बाजुगुरि फेके काय बोसो जर्ति उनको 5 तला 6 तला 7 तला बिल्डिंग खाइ नक्ता तांगुरि ताविको आसब गाना रगन नुनु बिल्डिंग तांगुरि जा ओमफ्राय चिन बरं ने जे लामा हामिया लामा सलामना ति मानिया ति गुननि अब पूरा पूरी विलेज कमिटी इलेक्शन नि खाका चमरे पाइखाका आरो बॉडी संजग आमन पर जेबन म्युनिसिपलिटी बोर्ड आहे जेबन पंचायत आहे आके से अब सलाम जाबो ना अब से ताबु जरते गरिबी तंगा खाकाय चिन बरं ने विलेज एरिया बाके रूरल एरिया बाके डेभलप अंगिया ग जागे कि सरकार नायो जे चिन बरं साथो हुनै ग जागन सराय सराय जे सरकार टोटली चिन बरं ने अगेंस्ट आबन बागेन बरं विलेज कमिटी इलेक्शन न खैया ताकासे बन किरिमा तंगना जे बन पार्टी पाइगला खनै आबो बन किरिमा तंगना आबन बागेबो बरं खाया हाबन दिनिसन जेरि खगैन दङ खाना रायलायगेना खाना फोटो काका हाइन हाइ जों फोटो बा गुमेन नंलाय अब हाइकेन गा जों कोनोबो सानै अब ताबले सेकेंड कन्टेम्प्ट इज टू मच अब अगेंस्ट दि लॉ गावो कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट खाइ तम तम कोर्ट ने ऑर्डर न से कन्टेम्प्ट खाइ वायलेट खाइ तम तम काय बजार थांनो सखनाय गा स्टैंड नि कि अब पावर ततम खाइनानि अब हाइके जों खाना गुमेन खाइनाय गावन बागैन तिनी बुबागरा नब बुजुक उनको साहका बुबागरा जों अबनो तिनी फोटो बाहायनो हाय तासे मेमो मेंशन खाइनो बागै जों तिया खाइजा जों ताइ प्लस जों आरो फाइलिं सेक्सन थांनो नुखा
gajagan nuka je khana list draft list odi phaisap bajak khana list kana hani ga chena banane ga tini oba hake press conference khai samun karono kanchini borok kabamo borok confusion phunma khai tomo tan bagi ko village committee election khai jegya gabuno pressure ri tong tong ni nai addition through pressure fight tong buba garabo to pressure ri tong ai daily hoite khai ni yang state khai tong ketu state government khaya buba ke khaya tongman abusi gabon bageno jeng khai nai contempt case ma khai ke tini contempt case mani yang lo jeng sai manai tamu buba hingnai ya gabono tamke sai manam nango chinti prasar je BJP khai tongnai CPM khai tongnai je Congress khai tongnai je o je government je chini borok ni against mane bahai ke borok khai tong karamona sanamu sung tini chini borok nu tamu CPM khai tamu Congress khai tamu BJP khai kenu nijini je tiprasane thangnani tiprasane je right tong tongmanale nung tini chiri khokte nung support khai na nung chiri ma khongnai tam bagi village committee election ni gabono bini tini ni je naharmane ga kakai all state government busu jote chuno suppress khai tola khai tong chuno busu jote deprive khai tong sini undu to ki sapana na tini chuno go BJP ni slogan tamo सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास सबका साथ सबका विकास सबका साथ फायदा nga chung tin nugo tinabo buko village committee election asal dewi thaka nung talaga nung khaya nini udusotam karon clear bo chini tipasar ne against bo samu bo khai karchin tipasar juduno na kya kai tini khana nung ko election khai tan bai khaya opportunity right legitimate right jeng right na suggest ma fight khane an bangena second contempt petition ko to chung thamli